Jot khabani takute bokuk sono khai kaham tring bisikung 1433 ni kha kaham cibai tei khulmungya pharo puila ang movement for kok borok ni bage pal khaya phakaro gerde 2004 bisini cibi sini tipra sarok ni calendar mo Mathangi disana ni bagai, bokharok ni kolom tui khiklai, satung watui borok, wal sogoi, sini siri siti lotuboi, tini protekta division of protekta lokelo tring palai jagai tongo movement for kok borok ni samung tangmani bagai, pal kita jaya bakarote. Takuk dei bokuk song tini oro Maharaja Phaina kok tongmani tini Maharaja Phai Chungbai Bisikatal Pal Baksake tongthoglene kok tongmani oro Phai bono puila chati sok phainani kok tongmani pia chini bubagrani sori kisa chathayani bagai bo Phai manlia piaba tiprasa dofani chini tiprasa rondo Tring bisikatali, tring bisikongni, bo khakaham, hamjagmung, tai thangjani kok kecar horka. Kok kethalai tonglainani, thamja tonglainani, cuba lainani, bisikatalo, coba kotor, khailainani kok nopo kecar horka, takute bukuk song. Jeng tasigo masalaika, jotono jati soklaika. Sognani nago, tongthognani nago, mosalayani nago, rochaplainai, horpungayasa, takukte bukuk song. Tamoy niba, o hayungo, o duniyawo, 7-8 kalender ni tongmani bisingo, sini tipra sarone bukaisa, abongka, tipra ira, tring, sara duniyawo, 7-8 kalender ni bisingo, sini tipra sani bukaisa tong kalender. O kalender na nai tubui tini sigera sikla senamka cakra senamka sini takuk bukuk song sini movement for kok borogo samung tangnai rok sini cakra rok takuk te bukuk song suntong thoklainai jeng tirik lainai sini hukumu mukumu chungorok tui kok salainai musalainai piaba Anta singo kainai kaitam program pai pega tringo kok sai pega koekta jagawa ang tring mandali pega sini cererok sini siklarok barota tanya sani sungcati soge sani sisekang peg layoi lamau kelai tongka gari pai saima yang lai tongka bike pai mani saima lai yang ong lai tongka bo jaga tringkai saiman yang ise lama si girok lai tongka takute bukuk song o chini siklarok tini oro phainai rok tring mane phek jagnaiya tring mane phegi lama kalai tongnaniya tring mane no oro phaiei nogo lama siniang naniya amon bagi ang chini siklarok no kobomung siklarok thinagok Sini ulo, sini agrarok ni barja suntamo no, sini barja norok nanai, tinago dopani begrengong nai, tinago noroko, MFK ni samung matang nai. Piaba tabuk, sini sikli rok, jebabe bayrui tongka, pegmung cai tongka, aborok no chung, kaham ke mawang sok lainai, bahai ke chung, pegmung kuri ke tong laiman. O dopani tebu khul sajak nai tongko laibu ma o dopani bagi tebu samung kaham tangjak nai tongko o dopani lokorono tebu phungjak nai tongko tebu silina ni tongko tebu yak tongna ni tongko aborok no chung khainani obo tibu o tring ni tibu chung o kaham tini khanalai man mukhamu chini bubagra khaike o kongno ang koi tidak ada kong na muthak sinai takuk te bukuk song jeng tong thok lainai jeng bar salainai melacap lainai musalainai
via kaisa tai kaisa no hamia khaiya tai kaisa phek bongo kelugia takuk te bokong song oko saino angjo tonono accident ni tasio kaisa bormura wa angmalai phaiga orok tringo finance faimani kaisa malkhong bolongo halabo suka gelika tamong khak thede theika na saga de document ka saimalia bolongo hapsoneri kaisa I20 gari oba haike pati mungrong nia natui sagdara ya natui lama area natui khechung o tring niya golobo jani jarnogo ke pel thangbaino takuk te bokuk song sukok saino jatono na hambai haina hai tring bisi getal chini o tring ayong loton Tipra to ayong loton Tipra